Ɣef yiwet temsalt kan, tamsalt n Sliman Ɛazem. Aṭas i s-isbabben i Crif Xeddam belli yettekki gar tlata i igedlen, i yugin i ṛṛadyu akken ad tesɛedday Sliman Ɛazem. Akka, dɣa Sliman Ɛazem, imi d-nettmeslay ɣef l'immigration, ɣef yinig, ahat ulac win teqreḥ temsalt-agi n yinig am Sliman Ɛazem. Ihi, amek i twalaḍ tamsalt-agi? Axaṭer teǧǧa-d limara tameqqrant di Crif Xeddam, deg widak akk isellen i Crif Xeddam, aṭas ar ass-agi mazal qqaren-d, ula zzin-iyi tlata yeqjan, surfet-iyi ɣef umeslay-agi, yiwen deg-sen d wagi i f-d-nettmeslay, akka. Ma d agla n tidet, yella wayagi neɣ ala? Deg wayen i f-tesliḍ i Crif Xeddam yenna-t-id, neɣ deg wayen akka i d-teṭṭfeḍ ar ɣur-s. Asteqsi nniḍen, ttmektiɣ-d yiwen umeslay-inek, Docteur Saɛdi, kul tikkelt yettuɣal-d s ameẓẓuɣ-iw. Tenniḍ-d yiwwas yiwen umeslay, teqqareḍ: premier au sacrifice, dernier au bénéfice. Imi tettmeslayeḍ ɣef tmurt n Leqbayel. Bɣiɣ kan une mise en contexte n wawal-agi, di teswiɛt n wass-a i d-nettmeslay dɣa ɣef le débat-agi, ɣef la Kabylie, ɣef l'autonomie, ɣef l'indépendance, akken qqaren akkenni, akken yebɣu nsemmi-yas, d acu i d azal n wawal-agi ass n wass-a? Tanemmirt a docteur. Tanemmirt. L'affaire, c'est Slimane Azem, Chérif Kheddam. Moi, je vous mets, j'ai pas de tabou, hein. J'en ai discuté avec Chérif. Ce que vous avez lu dans le livre, c'est la stricte vérité de ce qu'il m'a dit. Il n'était pas un grand bavard. Il était très pudique, ça ne l'empêchait pas d'être très courageux. Il y avait, quand il avait un problème, par rapport à Hasnaoui, il avait un petit problème. J'ai compris une certaine rancœur, le fait du Wadara. Parce que son talent, le talent de Hasnaoui, s'il avait, pour lui, hein, je dis, c'est pas mon opinion, s'il était revenu, sa présence dans le genre traditionnel aurait été plus utile, il y aurait une espèce d'école dans le genre chaâbi kabyle, comme lui a fait le genre moderne kabyle, ça aurait été plus simple. Mais il n'a jamais agressé Kabyle. Par rapport, j'ai fait une enquête à l'envers, à l'endroit. Bon. Et j'ai ramené, j'ai donné tous les gens que j'ai vus dans le livre, vraiment, je notais littéralement et je leur disais, est-ce que vous ne voyez pas d'inconvénient à ce que j'écrive exactement ce que vous m'avez dit ? Donc Kamal Hamadi, Ben Mohamed, et tous les gens qui ont été associés de près ou de loin à ce débat-là, vous trouverez leur témoignage dans le livre. Kamal Hamadi, c'est lui qui a suivi le plus le dossier avec un certain Mhidine At Mengellat, c'était un, qui était un producteur à la chaîne kabyle que moi j'avais connu, parce qu'il était fonctionnaire au ministère de la Culture. Donc c'est lui qui a suivi le dossier Slimane Azem. Jamais, au grand jamais, Chérif Kheddam n'a été ni voir Boumediene pour interdire wihin, c'est absolument hérésie. Mais je voudrais attirer votre attention, sans être paranoïaque, sur la vigilance que met la police politique à souffler sur les braises de tout ce qui peut provoquer une zizanie, une confusion, une tension en Kabylie. Un libraire, la librairie du Tiers-Monde à la place Émir Abdelkader, je ne sais pas si vous la connaissez à Alger, m'a demandé d'aller faire une grande dédicace et j'ai été. Ikcem-d yiwen, d argaz ameqqran, yenna-yak nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa. Nniɣ-as ini-d. Nniɣ-as meɛna twalaḍ, il faisait 44 degrés ass-nni, lmut. Des vieux qui avaient eu des malaises. Et puis, ɣuleɣ am akken, non, non, tettagadem tidet, lḥaṣun, et cetera. Oui, bon, je voyais encore que c'était un provocateur, mais je voulais pas non plus prêter le flanc, nniɣ-as ini-d. Nekkini, yenna-yi-d urgaz, Crif Xeddam iruḥ ar Bumedyen, yenna-yas ad ɣenniɣ akken i k-yehwa, meɛna aqjun-nni, c'est lui qui le dit, hein, Slimane Azem ur ilaq ara patati wihin tihin. Bon. Nniɣ-as aru-t-id. Ma tettekleḍ ɣef yiman-ik, d annect-agi, nniɣ-as akken, ma ixdem-it Crif Xeddam, aru-t-id, y a pas de problème. Non, ur skiddibeɣ ara, ur skiddibeɣ ara, argaz i yi-t-id-yennan, axaṭer ttekleɣ dinna. En présence du patron de la librairie, enfin du responsable de la librairie, parce que c'est une librairie d'État, hein. Nekk d Ben Mohamed i yi-t-id-yennan. Je crois que Ben Mohamed, c'est un ami proche. Je l'ai interrogé sur cette question dans le livre. Non, ça tombe très bien, ma bɣa ad teɣreḍ acu d-yenna Ben Mohamed, atan tektabt-agi ad tafeḍ. Yernu nniɣ-as ma t-id-yini, j'ai fait témoigner Ben Mohamed là-dessus. Le responsable de la librairie, Connaît très bien Ben Mohamed. Yenna-yas, meqqreḍ di leɛmer, ur ssexṣar ara iman-ik, d lɛib fell-ak, d lmuḥal Ben Mohamed ad d-yini ccɣel am wagi, tebɣiḍ ad tewteḍ, wet s yiman-ik, ur kkat ara s. Qu'est-ce qu'il a fait devant 200 personnes? Il a essayé de lancer sa boule puante, ça n'a pas marché, il est parti, il est sorti. Voilà, en attendant de faire une cochonnerie un autre jour ailleurs. Donc cette histoire-là, moi, ce que j'ai réussi à établir, les témoignages, vous les trouverez au mot près dans le livre. Ce que j'ai réussi à établir, c'est que, on va dire, la rancœur qu'il y a entre Chérif Kheddam et Slimane Azem. Il y a une gêne, voilà, c'est une gêne. C'est que Chérif Kheddam était parti pour complètement révolutionner la chanson kabyle, c'est-à-dire la moderniser. Sur le plan d'abord musical, avec une formation, avec le solfège, l'harmonie, les ssiɛqa. Et puis en plus, sur le plan thématique, pour ceux qui ont suivi, je sais pas si vous avez suivi ces derniers textes, c'est des textes sublimes, parce que même la poésie Chérif Kheddam, qqaren-ak, yekker-d yufa-tt-id Si Muḥend, c'est pas vrai du tout. Ses premières chansons étaient tout à fait banales. Mais grâce à l'effort, grâce à la pédagogie, grâce à la responsabilité qu'il avait sur les épaules et qu'il tenait à honorer, il est devenu un immense poète à la fin. Eh bien, il m'a semblé, mais là, dans le livre, je dis ça, c'est une interprétation, je ne la garantis pas, je la fais mienne. Donc c'est une interprétation, c'est pas une information. Il faut être honnête, et puis après le reste, les gens se feront leur propre. Moi, ce que j'ai compris, c'est que Slimane Azem était déjà une légende vivante, sur le plan populaire, de son vivant. Et il avait capté l'écoute musicale kabyle qui pouvait empêcher la rénovation, la révolution musicale que Chérif Kheddam se proposait d'introduire. C'est là-dessus qu'il y avait, yufa-d axxam yeɛmer, et puis Slimane Azem était apprécié, donc, et il n'arrivait pas à aller aussi vite qu'il aurait voulu le faire dans la rénovation. La problématique, à mon avis, se pose là. Mais tous, je dis bien, tous les gens que j'ai interrogés, y compris ceux qui ont suivi le dossier de Slimane Azem au ministère de l'Intérieur, dont l'un était avocat qui nous a défendus à la Cour de sûreté de l'État, Maître Taïbi, mais Kamal Hamadi peut témoigner. Ceux-là n'ont jamais, ni de près, ni de loin, impliqué Chérif Kheddam dans une horreur. C'est pas du tout le tempérament du personnage. C'est un vertueux, Chérif Kheddam, c'est la volonté et c'est l'éthique. Jamais je ne l'ai entendu médire de quelqu'un, je le connais pendant plus de 40 ans, dans un milieu où les égos, où les milieux artistiques, les artistes, ou dans un milieu de la chanson où, bon, on va dire, c'est des artistes, hein, ils ont la susceptibilité à fleur de peau, et les conflits sont fréquents. Jamais je l'ai entendu agresser quelqu'un, neɣ médire de quelqu'un, neɣ ad iger iman-is, ad iɛeddi bac ad tt-yessenqer, c'est absolument pas le genre. Mais il y a les services qui soufflent sur les braises, mais je dois dire qu'il y a une partie qui relève de notre culture, d nekkni s Leqbayel. Tagi nẓur akkagi, mi ara nekkat acciwen-nneɣ ɣer daxel, on est bon, hein. Voilà. Alors, dernière question, premier au sacrifice, dernier au bénéfice. Mais ça, c'est le constat, je le sais. Si vous me dites, est-ce qu'il y a de l'anti-kabylisme dans le pouvoir algérien, je suis bien placé pour le savoir. Si vous me dites, est-ce qu'un Kabyle ne sera jamais chef d'État, je suis bien placé pour le savoir, je l'ai prouvé. Dans les débats frontaux, je n'ai jamais entendu quelqu'un m'attaquer sur la base de mon parcours, non du programme qui est critiquable, c'est pas ça. En arrière-pensée, vous sentez toujours l'acte de naissance qui pèse, hein. Mais est-ce que répondre à ce genre d'abus par un comportement équivalent, ça va régler le problème ? La réponse est non. Est-ce que tura, il faut lancer la Kabylie dans un nouveau charnier, parce que ce ne sera qu'un charnier, sans qu'elle puisse aboutir, et il y aura un recul encore dans cette région de deux, trois générations ? La réponse est non. Est-ce qu'il faut trouver des formules globalisantes qui permettent à cette région de servir, d'assumer son rôle de plaque de la modernité et de pédagogie pour elle-même, éventuellement, si ça peut servir, oui, ur nezmir ara weḥd-neɣ, acu ɣ-yewwin ɣer l'Afrique du Nord, ula nekkini, ma bɣan ad nẓenqret, yaw ad nẓenqret. Mais il faut être là-bas. Voilà. Moi, je vous garantis que ce sera un bain de sang. Avril 80 a réussi parce qu'on ne s'est pas laissé piéger par le prurit politique. Parce qu'on n'a pas été dans la réactivité, on a toujours anticipé, c'est le pouvoir qui courait derrière nous. Le fait que 2001 soit réactif, ça fait 126 morts. Alors, tura ma yella bnadem ikuffer, parce que wala leɛǧeb, je peux comprendre, gar-aneɣ, on va se défouler, nekker zzɛaf, et c'est normal, et cetera. Ça, si on transforme ça en démarche politique suicidaire, sans regarder ce qui s'est passé derrière, écoutez, est-ce que vous avez entendu un jour dans les statuts du FFS qu'il était un parti régionaliste ? Jamais. J'étais responsable de ce parti dans le pays, j'ai participé à la... Jamais. Il n'a été accusé que de ça. À tort, de mauvaise foi. Il y a eu 400 morts. Ad nɛawed ar as-nernu tikkelt tis tlata. Donc il faut peut-être... Pas de violence. Pas de violence. Ih, hḍer akken i k-yehwa akken nniḍen. Hḍer akken i k-yehwa. Il faut reconnaître l'existence d'un peuple kabyle, s'il vous plaît. Agad Rebbi, wagi, vous l'arrachez ce droit, mais vous l'arrachez ce droit, personne ne vous le donnera. Mais créez les conditions qui rendent votre débat audible. Ma d agella, annar-nni i ara tetturareḍ, ad k-ččaren d isennanen, yerna kksen tisebbaḍin, ad k-inin ruḥ ad tesrewteḍ, ulac taract ur d-tawiḍ ara. Je comprends votre impatience, mais c'est le piège dans lequel il faut pas tomber. Bon, smeḥt-aɣ, j'espère n'avoir éludé aucune question, mais on peut pas toutes les épuiser. Merci beaucoup. Si des gens veulent que je leur dédicace leur truc, moi je peux le faire rapidement, rapidement. Après, après, après. Une question. On va permettre à Karima, s'il vous plaît, docteur, Karima, une militante infatigable. Allez-y, allez-y, allez-y. Pour sa dernière question. C'est la dernière, voilà, c'est pour ne pas gêner les organisateurs parce qu'ils ont besoin de repartir à l'université. Il faut évacuer le truc. Voilà, c'est pour ne pas les piéger pour d'autres activités. Merci. Mačči d ugur, Mass Sɛdi, tanemmirt-inek imi d-tusiḍ, terziḍ-d ar ɣur-neɣ, tewwiḍ-aɣ-id kra ubeḥri n tmurt. Nessaram isteqsiyen-nneɣ ad ilin fkan-ak tagnit ad d-tmeslayeḍ yid-neɣ akken tebɣiḍ. Nekk bɣiɣ ad ken-id-rreɣ kan ɣer temsalt n yiminigen, ɣef yinig. Ass-agi-nni dagi i nebɣa ad nemmeslay. Ahat ad d-kkseɣ kra deg useqsi d-yefka Mass Idris Ayt Cebbib ticki. Tettmeslayeḍ-d ɣef Tefriqt n Ugafa. Tettmeslayeḍ-d ɣef temlilit neɣ tdukli gar tmura n Tefriqt n Ugafa. Nekkni d ayen i nebɣa ad nexdem deg la FAN, nekk qeddceɣ gar-asen. Maca bɣiɣ ad aɣ-d-tiniḍ, ahat ad aɣ-iɛiwen wayagi i wakken ad neddu ɣer zdat, tidukli-agi amek i tt-tettwaliḍ? D tadukli n tmura yesɛan timunent-nsent, c'est des pays indépendants, neɣ d tadukli n tmura ay ixedmen tafidiṛalit? Anamek-ines ad ilint d timnaḍin, timnaḍin-agi tteddunt neɣ bɣant ad grent asurif ɣer zdat akken llant. Ma yella ama d amezwaru neɣ d wis sin i d-tenniḍ yelha, anda ara nerr timura am Lmali, am la Libye dagi? Ayɣer? Acku nettmeslay-d ɣef Tmazɣa. Nekki, akken i walaɣ, ɣas ulamma yuɛer fell-aneɣ lḥal, Leqbayel, Imẓabiyen, Irifiyen, d acu sellen-aɣ-id? D acu ara d-nini ɣef Itergiyen? Amek ara nger tamurt Itergiyen deg leḥsab-agi, neɣ awal ara sen-nini? Ad ay-yessuref Mass Sɛdi, ad farṣeɣ kan tagnit i wakken ad ken-id-smektiɣ imalas d-iteddun ɣur-neɣ, ad neɛreḍ yiwet n tmeṭṭut, ilaq ad d-tasem ad as-teslem akken i teslam i Mass Sɛdi, tanemmirt-nwen. Tagi d Racida Azduz, ad ɣ-d-texdem asarag ɣef Femmes amazighes au carrefour des loyautés. Anamek-ines ad nemmeslay ɣef tlawin-nneɣ mi ara d-asent ar dagi, abrid ara d-awint. Tanemmirt-nwen. Tura, annect-agi d-nniɣ, icebba-yi-d Rebbi, newwi-d yid-s akkagi awal n kra iseqsiyen i d-yeɣlin sɣur wid i d-ittekkin yid-neɣ ass-agi, kemmini ad teqqareḍ amek i ilaq ad tebnu. Ma yella ad tt-nebnu ɣef wakken llant tmura n wass-a, neɣ ma d agella ilaq ad as-nmeyyez, ad nektil i wakken ad yili lebni, lsas ajdid ara yilin d timura izemren ad ilint gar wass-a d uzekka. Annect-agi d amek, c'est la méthode. Nekk acu ara d-qqareɣ, ilaq-aɣ ad neḥṣu snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, taluft-agi n tmaziɣt. Ma d agella nettwaɛzel di tmurt n Leqbayel, ad tt-xenqen. Tis snat, tamurt n Lezzayer, ma teqqim akkagi d nettat, ad tegrireb, ad teftutes, u yernu tezmer ad teglu s tamaṭ-inna Tafriqt Ugafa s umata. Ilaq, icebba-yi-d Rebbi, ad yili wawal ɣef annect-agi. Umbeɛd imir-nni, yal wa ma yefka-d ṛṛay-is, ahat ad yili, ad idukkel ṛṛay ɣef yiwet lḥaǧa, ad tt-neɛreḍ. Ma d agella di tugdut i neɛna ccɣel-nneɣ, ma d agella ixuṣ, neɣ yella wanda i ɣ-teftus lḥaǧa, ma d tugdut nezmer ad tt-nreqqeɛ. Iwɛer ma d agella teqqim akkagi, yiwen ad k-yini aḥeqq nekk, ulac awal, ulac lxedma. Ilaq ad neffeɣ di tagi. Nniɣ-d, wid yellan deg yinig ass-agi, xas mačči akken i d-gren iman-nsen iḍelli, amek i d-gren iman-nsen iḍelli, gren-d iman-nsen s tedrimt, yal wa ad ittceggiɛ s wacu ara iɛeggec tawacult-is, yiwen ad iruḥ ad yuɣal ad ibnu taxxamt, wayeḍ ad iruḥ ad yaɣ dagi lḥaǧa, ad d-yas gma-s, netta ad yuɣal. Mačči akkagi ara d-ili lemɛawna sɣur-wen ass-agi. Ass-agi tbeddel ddunit, yella s wacu ara d-tɛawnem kunwi. Ad d-tɛawnem s tikta, ad d-tɛawnem dagi ma d agella yella, nekk ssneɣ-ten wid llan dinna, ma d agella yella lbaṭel di tmurt. Ma tedduklem, ma dduklent tlata tmura-agi, ad d-iniɣ i lemtel, yeḍra lbaṭel di Bgayet. Atan Rebrab ara s-qqaren, imi di Bgayet i tebɣiḍ ad txedmeḍ annect-agi, lmatéryel-agi tebɣiḍ ad tkecmeḍ, ur d-ikeččem ara ar Bgayet. Lluzin-nni ara tt-xedmen di le port n Ǧenǧel, la même. Lukan neddukel, ad ruḥen ar din, ad s-nini, ma yella d annect-agi, babur ara d-yawin ccɣel ara iruḥen anda ur d-ikeččem ara ar Bgayet. Ma d agella tedduklem dagi, ad ffɣen, yeḍra lbaṭel nniḍen, ad ffɣen imdanen ad ruḥen à l'ambassade d'Algérie. Waḥeqq Rebbi ma ṭṭfen ssmana. Ils ont une peur panique des puissances étrangères parce que ce sont leurs tuteurs. Donc c'est une autre forme d'appoint. Plus l'expertise. Allah ibarek dagi, yiwwas ruḥeɣ xedmeɣ une conférence, waḥed une dizaine d'années dans une salle omnisports, la ma cfiɣ anda akkenni, yeɣli-d udfel, iḥbes-aɣ dinna waḥed 3 swayeɛ. 2008. Ḍewreɣ akk lɣaci qeṣṣreɣ. Amur ameqqran n wayen i d-ikecmen, ɛeddan-d akk di tesdawit. Les trois quarts neɣ les quatre cinquièmes, c'était des universitaires. Votre appoint va être différent de l'appoint de la paysannerie transformée en lumpenprolétariat dans les années 50, bien sûr. I mačči d amek i iweɛren, amek ad t-id-naf? Iwɛer amek ara nessiwseɛ annar i wakken ad d-yuɣal wawal ar ṛṛay. Tanemmirt.